Hipertensaun katak kondisaun króniku ne'ebé presaun raan akontese iha kanál arteriál ne'ebé aumenta. Kondisaun ne'e bele bolu dehan oho ho nonook, tanba dala ruma hetan sintomas ne'ebé la klaru. Sinais no sintomas: sente ulun moras, inus raan, laran sa'e no muta, isin-maten, sente oin halai. Fatór risku: idade liu 65, konsumu masin barak, iha família ho moras hipertensaun, ladún konsumu ai-fuan no modo tahan, la halo ezersísiu, konsumu ka bebida ne'ebé kontamina ho kafein no alkohol. Prevensaun no tratamentu: bainhira presaun arteriál aas, 160 ka 100 milímetru merkúriu ka liu, tenke halo tratamentu lalais. Bainhira presaun arteriál 140 ka 90 milímetru merkúriu ka liu, ita-boot konsidera katak iha risku moras kardiovaskulár ho durasaun tinan 10. Ita-boot bele konsumu ai-moruk no muda estilu moris nian, nune'e bele di'ak liután. Bainhira presaun arteriál mais ou menus 130 ka 80 milímetru merkúriu, no iha risku moras kardiovaskulár ne'ebé tun, ita-boot bele hatún presaun arteriál ho estilu moris nian. Bainhira presaun arteriál aas, tenke halo observasaun másimu to'o númeru presaun tun fila fali. Konsumu hahán ne'ebé mak saudavel, hamenus konsumu masin no kafein, labele fuma, ezersísiu regulár, hatún isin wainhira presiza. Doutór baibain sujere ka rekomenda mudansa iha lifestyle ka muda lala'ok moris mós tama iha tratamentu ba hipertensaun no prevene nian.